Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sınav yapacağız. Arkadaşlar Sidor markayı kullanıyorum. Evet arkadaşlar. Tıraş köpüğü falan sıktım. Su döktüm. Bu şeylerde beyaz tutkalarda illaki su dökülmesi gerekiyor. Şampuan otelimize vermiş oldu. Düşelim. Döktüm. Karıştırdım iyicene. Azıcık daha karıştıralım. Şöyle oldu arkadaşlar. Şimdi böyle dökeceğim. İnşallah olur. Pirili arkadaşlar ben boraks yerine kullanıyorum. Ama olmazsa korkuyorum o yüzden. Arkadaşlar olmadı. Evet arkadaşlar hemen giriyorum. Evet arkadaşlar geldim. Toz deterjan. Üzücük tutkal dökelim. Böyle. Evet arkadaşlar. Oldu. Asansör sesi arkadaşlar o.
Evet. Gördüğünüz gibi. Tamam arkadaşlar. Ay, ben kamerayı açayım. Evet arkadaşlar, oldu. Oldu ama azıcık daha gerekiyordu derler. Tıraş köpüğü sıkalım. Bir dakika, şunları elimden toplayayım arkadaşlar. Tıraş köpüğü sıkayım. Öbür videolarımda hiç videoyu duraksamamıştım arkadaşlar. Sadece bu videoda duraksadım. Evet arkadaşlar, şimdi tıraş köpüğü sıkacağım. Ellerimi temizleyeyim. Yani ellerimden dolayı açamıyorum arkadaşlar. Hem de kamerayla ilgili. Hemen şimdi kamerayı durduruyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, lol bebek yapmamı istiyor musunuz? Yorumlara yazın. İstiyorsanız evet deyin. İstemiyorsunuz hayır deyin. Ya da lol pet. Ya da başka bir şey. Ya da oyuncaklarla oynarken videomu çekeyim. Ondan sonra başka ne yapabilirim? Arkadaşlar, istediğinizi yazın. Ama bir şey almasak biraz sıkıntı olabilir. Yani çabuk alamam o istediğiniz şeyi. Evet arkadaşlar, her yerim battı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Abone olmayı, arkadaşlar burada like tuşuna basmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar, bir şey daha diyeceğim. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.